Nagramy tak. Pierwszy przecier Maksia. Max. No. Jabłuszko z marchewką. Pychota. Oj, oj! O, Mogę mu zdjęcie. Niedobre, ale ja to nagrywam. ale nie zrobił. Super śmieszno. Pyszne jabłuszko, Maksiu. Tylko łyżeczkę mi złapał teraz. Srebrną łyżeczką. Pierwszy posiłek. Może ta łyżeczka mu nie smakuje. No, patrz, że chce sam. O, niam, niam. Jedną fotkę może zrobić. No poczekaj, bo mi zabiera łyżkę. Jeszcze weź. Tak, poczekaj. Monsieur. Tylko, wiesz, Maksiu, ona tak się- przeszkadza trochę rękami. Daj rączkę tutaj. Dobre. Dobre. No może nie jest to samo co mleczko. Ale złe chyba też nie jest, co? Ile można Max mleko pić? Mleko i tylko to mleko. To chyba coś, problemy z oddychaniem chyba. Też może. Katarek jeszcze. No właśnie. Niam. Się umrusało, dziecię. Ja tak za bardzo dobrze też nie widzę.